Dale, dale. Un waffle, waffle, waffle. Ay, ay, ay. Wow, wow. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Uy. Marcó, marcó. Guau, guau. Ya, más que el pie. Ya, más que el pie. Más que el pie. Hasta la mejor, baby. Más que el pie. Más que el pie. Eu tenho feito o avô. Sua mãe do bem. Como é que esse cabelo pisou?
C'est pour l'argent, là. Vous pouvez faire l'argent, monsieur. Vamos ver como do lado é malu. Diga bom. Vou ir para tombe. Vou ir para tombe. Vou ir e o filho. Chato. Mas que não, meu campeão. Il est bon. Where? Ouais, vas-y.